Lirio ititanap! Tinapalabas, malidlidayan ni Jubilarde kabayatan ti panagbiyahe da amapan ijay munti. Nupay kasta, kuna nga aganos, gaputa nagbasol da itoy. Naupay met ni Nanding amang sarungkar kumakenkwana, gaputa dinan na danon da itoy iti pagbaludan. Kuna nga agurnong iti pagplete na, tapno masarungkaran nanto da itoy ijay Manila. Iti farmhouse, agung unget ni Alex, gaputa di na mauray nga idatag dagiti pasurot na ni Jubilarde. Innala na ti paltog timay sa apasurot na. Itagagayem, adtoyin tituloy tinobela tayo na pauluan. Lirio! Ititanap! Senyorito! Apay nga paturong umatang kada kami ti paltog! Sana, senyorito! Gaputa awan serbiyo. Iso na sa isayat, amatay kayo langan! Basta, senyorito! Pangasin mo ta! Senyorito! Agyaman kayo! Tasaan atasa kayo ti pinaltugak! Senyorito! Alex, anyat araramida. Pangasim paro. Ibatang kumaday tapaltog. Di ka makibiyang. Impaturong umatan ti paltog kanyak. Kaya't mo ta si kati unag apatayan? Kaya't mo! Sige. Paltugan nak. Nuday tati kayat mo. Ay! Senyorito! Sana! Amam dayta! Di mo patayan! Apay! Talaga ka di adakis kan, senyorito? Kas talang arudan tinapagtang mo? Agtultuloy pa ilaan ti kinaranggas mo? Saan ko? Sumatnang kan! Ala! Pumanaw kayo amin iti salot! Anya ka diti pagkaskas ta, Alex. Kapaya di mo ibaga. Tabarang masulbar tayo. Kaya't ko apatayan ni Jubilade! Anya. Ay namang sutiraw! Nagkabutbuting nga talaga ni senyorito Alex! Pasensya ako. Naputot nga minti ulo na. Gapoy ti kasasaad na. Ay... Basta ganat ka lang. Ang mga numadangran na ka. Uray na kayo Dandani na kayong tupay pinaltukan! Anyan, ti ugali na! Sana balikan niya akong tiyayo. Lumatayak. Anyang harod ngay. Saan Asinong tungay ti mga sikasukan kwa na namatay ka? Ay! Una yan ni Senyorito Alex. Dilat ta mamingga ti kinaranggas na. Nao yung latta. Auntie Ursula, nagdakal matanday ta apan nyo. Wan, kapintasak nga aramidan. Tainginak ti presyo na. Hey, ado ti gusto iti kastoy apan nyo. Nang rona dagiti babae. Auntie, mabalin ka di ay aramidan nak iti kasta? Ay katwen day talagayam. Sige, mga ramidak iti kastoy. Taitid ko kan ka. Magustuhan namin ti aramid mo, auntie. Ala, iramidan ka. Kat ibordak tinagan mo alibnos. Akas iti aramidam kadagiti panyo aburburdaam. Nana Junisha, at to'y tibelo nga orderyo. In may miinyag ka ni libnos. Kan alaan mi matan tay ko nam asukat na abagas. Sige, Ursula. Ay na, nagpintas gayam ti kunam akaduam abalasang. Wan anana. Ay, libnos. Iso ni Nana Junisha. Pagayam ko dito'y punggaw. Kumusta kayo, Nana? Nasaya at lata, balasang ka. Ay, umay ka, Ursula. Adaited ko kan ka. Sumurot ka kanyak, iti unag. Daytoy, Ursula. Ipaburak mo daytoy aramaw. Kat isaw ti ipapainom mo iti balasang akaduam. Ha? Tanasaya at dayta aramaw.
Makatulong dayta iti memorya ti tao. Kasta? Saan ka di ako na? Adi na malagay, ti kinasya sino na? Wan, nana. Iso, nasaya at launay dayta ramaw. Ipaburak mo, kat iso ti ipapainom mo kankwana. Ay, nana. Anya ka di daytoy aramot? Nabirtaw dayta, Ursula. Basta aramidam ti imbagak. Kat noaddan tuwayam, umay ka ditoy, tamapanta iti kabambantayan. Taintag sapol iti kasta aramaw. Libnaws, nabannog ka ka din amagmag na. Saan, auntie? Mayati kastoy tapno agling utak. Kayat mon tumot ngamin ti sumursurot kanya. Kat agpag-napagnak nga agsursor iti panyo ala ko na. Kaya't kumatapadasan ti araramidam, auntie. Ala, makaamu ka nga raw. O sige, agawid ta nga rudan. Sana balay, tanapaibus ta dagiti lako ta. Libnaws, sakbay amaturog ka? Inumaman da ito'y sa nga baso a pinaburag ko aramot ti kayaw? Anya dayta? Nasaya at da ito'y parakan ka. Makatulong da ito'y iti memoryam. Anya nga iti ammom, nga iti panagin inom mo iti kastoy kat agsuble iti memoryam. Ala, inumam kit din da ito'y. Pagsaya atam. Sige, auntie. Katagyaman nak. Aw, anya nga iti raman na, Libnaws. Kaslatan ng laang. Ngam, medyo adapait na. Diyak maawatan ti raman na, auntie. Sige, di mo nga rudliwayan ti uminom iti kasta tabarang agsublen ti lagip mo. Nagpintas ni Libnaws. Ay, anya nga tati kinatao na. Anak nga tati baknang. Kaasimat, tadi na malagip ti kinatao na. Mabutengak ngamin amang itonton kan kuana. Uno, ikamang kukuma iti pulays. Amangan ngamin no ad-adakas ti mapasamak kan kuana. Iso abay aklaangan nga agyanlatan kanyak. No agsublin to ti memoryana. Nasayaat. Ang no saan? Makaamuditan. Tinapatag. Nasaya at ti kasasaad na dito'y ayan ko. Anay ko, nagsakit ti ulo ko. Nahang obarak manen. Anay ko. Alex, nasayaat mo at nakaringkan, Barok. Insaga na konti armusar mo. At kinirog ngayon na poy, prito nga itlog, kan prito longganisa. Panawan nak. O sige. Rumuarkan nga ro dito'y salad mo, ha? Agur-uray ti armusar mo. Kay nakmampay agidadang iti digos mo. Ambangan no kayat mo ti agdigos. Mang Sotero? Saan ka di armoire ni Senyorito Alex? Iti silad na. Agbaawan da iti taraon na. Wan nga ro, Chayo. Bayam, taipan ko lang iti silad na. Mang Sotero, nakaan-anos kayo kenkwana. Kasta ti maysa naganak. Naanos iti anak na, Chayo. Nagasat ni Senyorito. Tanasingpet ka kenkwana. Agrama ni Senyora Lorna. Nasingpet mat kenkwana.
Amok, no kasano ti panangipatag ni senyora kan kuana. Mala, mapit lang tayong ha. Paikabil ko man iti tritikal na. Paipan ko langan iti salad na. Sige nga Rod. Libnos, adto yung tilining tak akamote. Daytoy tay kinali ta akamote iti mula ta. Kan addamot tan tsa ah. Mala, agmeriendatan. Ne, apa yan? Agsanay kamatan. Auntie Ursula, mabainak ngaminan kan ka. Naimbag ka unay kanyak. Saan mo apanunutan dayta, Libnos? Jak malagip no anya ti kinataok, auntie. Awan apulos malagip ko. Saan mon apilitan alagipan? Basta ti amok. Nasinpot ka a tao. Nasayaat ka. Kat idaw-dawat talangan iti Diyos. Asapay la kuma, tamalagip mon tumot laang. Alakit din. Agmeriendatan. Ta ituloy tat agborda. Masapul amalpas ta abordaan day ta ap ti katre. Nga order tay maestra aso kita. Sige, auntie. Apay ka di naksardengan si Kaalakay, ha? Sige, irwar mo matlang day tamakan ngaynyag mo. Alakit din barok. Mangan kan. Diyak kasapulan day tamakan! Arak ti kasapulak! Arak ti kayat ko! Saan na mabalin? Hindi may kan iti arak. Nasaysayat mo pumanaw kayo dito eh. Kat di kayo pakpakitan! Barok. Saan kayo kasapulan? Alex. Urayan niya pa iti ibagbagam. Sana ka pumanaw dito eh. Nang runa pa'y takas ta itan din nagbanagam. Lukas ta nga rod. Ikanak iti arak. Saan amakan? Arak ti kayat ko! Darasam! Lakay Sotero! Nagbayag kan! Ayang ti arak! Yig mo na! Ti salbag alakayan ta nakabaybayag. Mabwisitak. Kastoy ti maiparbang kadag ito yung makan! Ay namang Sotero! Nangagawain bondaris na dagiti inyo nagmuakanin na. Ning baglakid din, tadyak pa'y nakaunag iti silid na itay. Inak ko maalaan dagiti murag na taglabaa. Mang Sotero, apay akas dyan ni Senyorito Alex. Kasi lang arodan ti sasaadan na. Nakauy-uyong pailaang. Nakaung-ungat. Kasi tin ako nakon kan ka, Chayo. Pasensyam ko man. Dakal ti pamatik. Nagbaliw tumat lang ni Alex. Sapay kumaat, agbalew. Dakal ti pamatik kakasta. Kat idaw-dawat ko dayta iti Diyos. Hoy! Da kayo, gwardya. Kuyo gandak amapan iji pagbaludan. Pagbalutan, senyorito. Anyo ti ramito mi pagbalutan nga, senyorito? Kayat ko asarungkaran dayja at jubilarde. Awanan ni Jubilarte, senyorito. Aday di Monte. Aniya. Mukayat nyo, ije Monte ti papanan nyo, senyorito. O ron, senyorito. Aniya. At dagaya man iji munti ti anak ti Diablo at jubilarde. Kasanong amabalas? Kat adayo itan ti ayan na. Aging gaita. Bumarbara pa ilang tigurak iti dayja at jubilarde. Agbaaw tulaan da ito eh. Inton mabalas kon. Kuyo ganda. Kaya't ko timapan ni J.D. Pintin. Anya ti aramido mi J.D. Pintin. Adda kaya't ko asapulan na tao. Sige.
Kuyugan ka no day tate ko na, Alex. Ayabak nga ro ti may sa agwardya, tapno iso ti agdrive. Nay, at dakot si iti adayaw. Anya ngay tigagara da dito'y dipinten. Asino da kita? Ay, urayak man ang makaasidag da dito'y ayan ka o. Amuak no anya tigagara da dito'y. Katawan mo't mata tao dito'y. Anya ti kasapulan nyo dito'y dipinten. Amamom ni Jubilarde, saan ka di? Uwan. Ang awanan. Saan kun anakit kita? Kasano nga minamakitan? Kat si babalod itan. Addan ije munti. Ha? Adda anak ni Jubilarde, saan ka di? Ammom ka di ti ayan na? Kwa? Ammom, kaasimat de jengobing. Iso akayat mingalain. Nang runa, kat nakabalod ita ni Jubilarde. Kwa? Ikan kay tidak kalagatad. Basta isurom no sa dino te ayan ti anak ni Jubilarde. Masisirap nga tatilakay iti imbaga ni Alex adakkel agatad. Gagayem, di uliwan na denggen ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. Lirio! Iti tanap! Lirio! Iti tanap! Tinapalabas, impaturong ni Alex ti paltog nga inyawat kang kwa na timay sa agwardya iti farmhouse. Pinaputok na daytoy ngam saan nga isuda ti pinaltugan na. Dimteng mat ni Sotero. Isukuman ti paltugan ni Alex ngam inanawa daytoy ni Chayong. Imbaga na nga isu ti amana. Dinamag ni Sotero no anya ti pagpupungtutan na. Ket kunana akayat na patayan ni Jubilarde. Nagpampanunot ni Alex ket nalagip na ijay dipintin. Inayaban na da Sotero ken timay sa agwardya ket nagturong da ijay dipintin. Itagagayem adto yen tituloy tinobela tayo ana paulwan. Lirio! Iti tanap! Ikan kay tidakkel agatad. No isurum kanyak ti ayan ti anak ni Jubilarde. Kwa? Apay, saan mo akayat ti dakkel agatad? Apaman ama itudom ti ayan ti ubing? Kwa? Anya ti aramidem iti ubing? Siyempre, da kamin ti mga iwan kan kwa na. Jak lapat yan. Dakas na ito'y atao. Wanya, isurum kanya kon, kat itad kumatan ti ingkarik agatad? Lading itag. Hanggang jak amaw. Tati amok. Nairaman idi anatay. Idi adda kriminal anang patay iti pamilya ni Jubilarde. Di ka nagpalpalikaw pa'y! Ibaga mo no ayan ti ubing. Lading itag. Awan maibagak. Tati amok ket nairaman anatay. Day talaang ti maibagak. Dagi jaydan. Napandan. Kaya't nangaalain ti anak ni Jubilarde. Sa bali ti nagparik na kanyak itay. Naimbaglakit din ta sa anak ang nasisirap iti kwarta. Saan dalakit di nga agpatingga amang sapol iti ubeng. Nila kay pikto. Amangan no iso ti makaibaga. Ta iso ti nang istorya iti may papan kini Jubilarde. Ay, tinasayaat. Sarakak nila kay pikto, takasarita. Anya timbaga ni Alex ken ka. Asino ti ubing asap-sapulen na? Kasi tinangagtanak ko na itay tilakay. Anak ni Jubilarde.
Anya ti plano na. Di namat imbaga, tata. No anya man ti dakes sa pampanunutan na. Sapay kumatasan nga agbaligi. Tay dyan, tata. Nalpas na nakasarita ti may sapay alakay. Huwag nga agbayso. Ha? Inyawatan na iti kwarta. Paliwan ta, tata. Kat no dakas ti panggap na. Masapul alapdan ta. Wen, katagyamanakan ka. Ang nasaya ti kapanunutan. Saan tayo kung mga itulok? Nagaramid pa iti dagas. Agsubli tayo ni J Farmhouse. Wan, senyorito. Alex. Abay. Anya ti planom iti ubingasam sa pula. Awan ti dakas a planok. Sige. Pardasan pa iti panagmanehom. Kaya't konti uminom iti arak. Agbartag ka man. Anya ko ma? Saan mo mat-akwarta ti igat-gatang ko iti arak? Gapo ta sika. Awan apulos kwartam. Awan sirbim a tao. Alex. Mas dawat namin ka. Nuapay nga agnad ka pa'y lang iti farmhouse. Idinto tapulos nga awan met kinabaknang mo. Papakpakan ka lang ijay. Anya. Agpay sumat. Iso ano sakti sika. Nasaysaya at nupumanaw kan. Ngamin, awan sirbim iti farmhouse. Papakpakan ka lang ijay. Awan kit dibain mo ah. Saan ka maupay, tata? Anak mo ni senyorito. Iso asi ka lang ti makaanos iti ugali na. Tano siya? Ay, jak lakit di makaanos. Amang ano pumanawak pa ikigday. Ta sino nga iti makaanos kan kwa na? No di sika nga amana. Iso apa nga ase, mang sutero. Agan anos ka. Tinaskan, kat di nakadangran ni senyorito Alex. Bay amlatan no anya dagiti bagbagana ken ka? Agyamanak iti daytaan na ibagam jayo. Agan anos ka kumalatta Kasi ka lang ti makatulong ka ni Senyora Lorna no maipapan ka ni senyorito Alex. Libnos, iminom ka ka din iti sigod nga inumam tunggal rabi eh. On, auntie, nalpasan. Masapol ang makaalaak pa'y itikas di aramot kan bulbulong. Tapno agtultuloy ti panagtumtumar mo. Wano panagin inom mo. Ta makapasayaat kan kadayta. Agyaman na, auntie. Naimbag ka unay kanyak. Sapay ko ma, ta makasupapakak to. Saan aday ta ti panunutam, Libnos? Tano siyak? Naragsakak ta makatulong akkan ka. Among? Kayat ko kumati mangituntun ken ka kadagiti kakabagyam. Uno, ikamang ka kumaidi iti pulis. Angam, nagpangadwaak. Gapo ta agamakak. Amangan pa'y kit din anya ti mapasamak ken ka. Ay, nakaalinggat ti napasamak ken ka, Libnos. Iso nga inkadeng kon nga agtalinaad kalatan kanyak. Sana bali? Tanatalgad kamat ditoy. Urayan talaangan ang agsubli ti lagip mo. Auntie. Wan, kasta ti aramidan ta. Tano ita nga awan pa'y lalagip mo? Agyan kalata kanyak, Libnos. Kat sapay kumaa ta makaanos ka. Tanarigat la ti adda pa nagbiag ta ditoy. Wan, auntie. Naimbag ka unay. Kat ora agsubling to ti panunot ko. Tsak kayat nga agsinata. Ha? Malagip mo pa'y nga tadayta nga imbagam no agsublinton ti panunot mo? Auntie. Ala, namnamaak dayta. Gaputa aglidayak mo't no panawan nak.
Gaputa nabayagan ang nagkadkadwata. Imbilang kamata nakaspudno akabsat ko, libnos. Kasta akmat, Auntie Ursula. Imbilang kamat, kaspod no akabsat, wano ina. Adong tinaala ta aram-ramot ken bulbulong Ursula. Wan, Nana Junisha. Inton maibus dagita. Kuyugan kan tumanan nga umay dito'y bakit. Tagbirok ta kadagiti kasta aramot. Agyamanak, Nana. Naimbag ka unay. Maasyanak nga main iti kadwam abalasan. Sapay nagpintas. No apay nga main anapukaw na tilagip na. Nana, Bala, umay kan. Pumanaw tan ito'y bakay. Adong tinaala ta amabalain ang makaagas kinilibnaws. Umay tan tumanon, inton maibaws. Ala, sakbay nga agawid ka, Ursula. Mangan ka pa'y dito'y nalingtaas sa ba, kan kamuting kahawi. Agtyaa kamutan, tapno di ka mabisinan itidalan mo nga agawid. ay na, agyamanak, Nana. Naistoryam ita kanya, ti makagapaw no apay akadwam ni Libnaos. Kat di kagdanag, tagtalinaed apalimod dayta. Kat tulungan takit day. Babaan ti panang painom taken kwa na, kadagiti alalaan ta anabirtawd aramramaw. Tapno agsublain ti lagip na. Wen, Nana. Kaasimart ni Libnaos. Patyak anasaya at atao ni Libnaos. Isungaan anusam, Ursula. Saan mo abaybayan? Wen, Nana Junisha. Babaan da ito yan na panunot ko. Mabalas kumutlaang ni Jubilarde. Nga uray addan iti adayo. Balsak babaan iti anak na. Ti anak na ti patayak. Siyak amis mo timang patay iti anak na. Kat itataam mo kung ti ayan ti ubing. Nalakalaang nga iwayat ko ti planok. Ay, naimbag ta nakita ka matlangan, lakay pikto. Apay ka di, kakakusme. Kanya ti bagap. Si kalaang tinangibaga ak ide, iti may papan iti anak ni Jubilarde. Gaputatalken ka. Ah, Amkek nga mga no nasalaw na kadag iti mangsap sa apulken kwa na. Kat injayaan na ka iti kwarta. Kat impud numeten ti ayan ti ubeng. kwa. Wan. Pudno day ta kaka. Anya! Dakilagatan tinted na kanyak. Isu nga imbaga kun ati ayan ti ubeng. Anya! Apay nga imbagam! Ket kuna namot nga men nga isu kanaw ti mangaywan. Kayat na ti agsupapak ni Jubilarde. Anya nga agsupapak? Basta kasta ti kunana. Kayat na ti agsupapak. Isu nga imbaga kun Ket adamot kwarta nga inted na kanyak. Dakil da jabanag para kada kami kini bakit kau. Ay, awan mon piktaw. Di mo inaramat ti panunot mo. Kwarta lang ti aday ti ulom. Among kade nga ang mga numay sagmak ti ubeng gapo iti naramid mo. Saan mo't siguro, kaka? Ay, awan maun. Kwarta la ti aday ti panunot mo. Saan ka gaya mamapagtalkan? Ay, awanan ti panagtalagkukan ka, piktaw. Ay, imayak adagos dito'y kumbintaw, sister. Gaputa adda kayat ko nga ibaga. Anya day tata.
Kaya't ko nga ipakaamaw, nga damang sapsapol iti anak ni Jubilar day. Agpagad ti ubeng, iso asalak ni iban nyo kuma. Huh. Dito iti imbaga ni Jubilar day, anang ipanan na iti anak na. Iso adito iti imayak. Nasingad a pagayam ko ni Jubilar day. Iso apat sen nyo kumati bagbagak. Ayan ni Jovilarde. Nabayagan ang nakabalod, sister. Huh. At daita ni Jay Monte. Anya. Sige, sister, Daita laang ti ibagak. Saan akong nga agbayag? Agyaman kami iti dayta pa kaamom, kabsat. Imbaglakit din tanalagip ko ti imay ditaw. Tapno mapakaamuak dagiti mga iaywan iti ubeng. Utse. Ni Alex, ay aglingadak. Di rumbang nga makita nak ditaw. Anya ti maipay mi kada kayo, kabsat. Naimbag nga orasyo, sister. Kastamat, kabsat. Anya ti maipay mi kada kayo. Adda na kaibaga, adito iti ayan ti anak ni Jubilarde. Kaya't kong ampunin. Ha? Pod natin ako natilakay itay. Baknangag. Kaya't kong ampunin ti ubing, sister. Saan laday ta? Agdunarak pa iti dakkalagata dito'y kumbento. Sister, nadalos ti panggap ko. Kaya't ko atulungan ti ubing. Iso apang hasiyo. Itadyon kanyak ti anak ni Jubilarde. Kwa. Lading itak. Ngam awanen ti ubing ditoy. Anya? Awan dito'y ti ubing? Wan. Pimusayan, iti maladaga pay laang. Dayta ti kinapudno. Anya? Nagsakit idi ti ubing. Kat di na nalasatan. Isong oray anya ti ibagbagayo. Talaga nga awan dito iti ubing nga ibagbagayo. Tanabayagan, anatay. Ay, nagdanagak itayan, Sister Teresa. Naimbaglakid din, tanasaganaan tat idadatang dagijaya tat tao. Apay nga aging teres da dya alalaki iti ubing. Dadya a tao, kat agliberyo. Wan, iso dayjay tay apo ni Senyor Pedro Liberio. No kasta? Kabagyan na ti ubing. Wan, ngam, saan ta mabalin abasta ited ti ubing? Gaputa inyo na'y unay iti ni Jubilarde. Adi tabaybayan ti anak na. Sister, Kat inkarina idi asublyan nanto ti anak na. ngam kasanon. Kat nakabalod itan ni Jovilarde. Agpapanpay. Basta agtungpalta iti nasao iti ni Jovilarde. Saan ta abaybayan ti ubing? Kandi ta mabalin nga ited iti no asino laditan at tao. Kasalaytan, senyorita. Agsublitan iti farmhouse. Saan? Adda pa pananta. Sa dino, senyorita. Iti ayan ti may sa agayam ko. Kasaritak da di agayam ko. Tapno ison ti agtignay. Agtignay may papanit ti anya, senyorita. Jackpot yan anatayan ti anak ni Jubilarde. Iso ati gayam ko ti agtignay. Tapno maamwak ti pudno. Ni, nagaduday ta abulbulong kan ramramot, Auntie Ursula. Wan, libnos. Dagitoy abulbulong. Nasaya at dagitoy para itibagay. Ilambong. Kat tinaglambungan na, iso ti inumang. Tadagitoy, kat panglinis itibagay. Para iti dara, para iti kidney, kanda dumapay. Dalusan na tibagay. Nagadugayam ti amuyo apagsayaatan iti bagi, Auntie. Insuro kanyak ni Nana Junisha. Kat dagitoy aramot, importante dahitoy kan ka. Makatulong, tapno agsubli ti memoryam. Auntie,
ang rentamanan dagitoy aramot, tapno adda inuman. Agdiretso ta ni Jeff Farmhouse. Nakasaritak matintigayam ko. Kumusta tinagsaritaan niyo, senyorito? Agtungpal tigayam ko iti kayat ko. Saan nakapaayon day jay? Gapot adakkel ti utang na anaimbag anakam kanyak. Anya ti plano niyo ita, senyorito? Ibagakken ka dagiti plano. Ngem, saan ka nga agkibalta nga mangkontra kanya? Tamadaksan ka. Ket no makitinulong ka mat kanya. Ikan ka iti 5 abaka. Ikan ka pa iti kwarta. Ken, ikan ka iti dakdakkel asweldom iti asyenda. Ha? Amin na pagnat, sikat ikadwa. Iso asaan nak akontraan. Nalawag. Umanugot nga ta ni Mark asigod a pulis iti kayat ni Alex. Gagayem. Di uliwana denggen tituloy tinobela tayo na paulwan. Lirio! Iti tanap! Nobela ni Virgie Paclay. Direksyon June Raybotazo. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Lirio! Iti tanap!